Ninshaba ekirungi owaakihandiikire ari aha. Omutsigazi Frank Tukamuheebwa aha biro 20 by'okwezi kwa Mukaga omwaka ogw'enkumi ibiri abiri n'ena akahandiikira aba State House ngu ishente orikumanywa nka Fred Babitungire akakwatanisa na nyina entobo biiba ekibanja eki ishenkuru yaamuragire omu buragwa. Shwenkuru akaba aine abatsigazi babiri taata na anko, yaakwata anko yaamuha sayidi egi, yaakwata taata yaamuha sayidi egi. Yaatsigaza aine Central Land arikugituuraho rwagati. Egyo Central Land ei yaabaire naatuuraho, turikutuura nawe nangwa n'ondiijo omutsigazi, niho yaakwatsire sheya akagiheereza abaishiki be. Akakwataho endiijo ekicweka akakiheereza omwijukuru ou naabaire nintuura nawe. Omu buraga bwe akagamba ati, ngu nyowe ku nkuba ntakiriho, ekibanja kyangye kiryatwarwa tukamuheebwa Frank. Ago amaziina n'agangye. So ninteekateeka ngu ekyo ekibanja eki yaatsigireho arikugamba, eki yaakwatsire akeebaganisiza, akabaganisiza n'abaishiki, akabaganisiza na muzeeyi, kikakorwa omu nshobe n'eitaka ryangye. Kwonka hati will yaaba eriho, both sides bagitureetere bagishome. Omu rukiiko orushutamire aha kibanja eki barikwenda kwitanira omuri Ruharo aha izooba rya nyomwabazyo, bashomire oburago bw'omutsigazi Frank Tukamuheebwa arikugira ngu ishenkuru akamuragiraho ebintu omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi. Amatungo gangye makye agu nyine n'agakuheereza Frank Tukamuheebwa okumaririza emishomo gye. Bwanyima y'okushoma oburagwa obu, muzeeyi Babitungire n'abanyaanya batabukire ngu oburagwa obu tibarikubumanya kandi n'ekicupuri. Twamazire kumuziika, bwanyima nka buriijo abantu oku batwaza, twimuka akasheeshe twatebeekanisa kuza omu rukiiko kureeba oku turaatwarize eka ye. Obwire obwe omu magara ge akaatsigiize eitaka ryona. Akaba atakiineho matungo, akaba ataineho ekindi kintu kyona. Hati aho ku twabaire turiho nitutensa oku twaza kutwariza eitaka, aho niho Frank yaiziire n'ekitabo kitashembire kiri open. Akagira ati, Shwenkuru antsigiire oburamu. Nanyenda nshoborokyerwe nkaimwe abakumanya amateeka munshoborore oburagwa ku buhandiikwa aba famire babuhandiikaho. Ekintu ekiretsireho okuhurukana ahagati y'orukiiko oru ngu ahabw'okuba owaabaire ari chairman w'entebe y'okubanza obwire obwo ahamize ngu oburagwa akabuhamya nikwo ebintu kumutabukira. Oburagwa omukono n'ogwangye nkagutaho bari obushakanyita. Nyowe aha buragwa Kantara yahasayiningireho, eiziina ryangye rikagyendaho rita? Eky'okugira ngu abawahandiikire ni baahi? Oburagwa nkashanga yaabuherize nangwa n'amaziina nkatashemereire n'okugashoma. Yaateekaho ati orupapura ati ohandiika nkahi? Aha tindushemereire kumanya ebirimu. Amaziina garimu oba gaabaire garimu omu bukyamu nainga omu ki, nyowe ekikuru nkareeba amaziina g'abantu naashanga amaziina gagizire ki? Kwonka obundi at times abantu obumwe abakubaire bari abantu barungi batunga owaba misleadinga. Omunsi omu harimu abu sitaane arikukozesa oshanga ahakubaire hatariho orutaro hariho orutaro. Orukiiko ruhendeire bashobeirwe eky'okusharamu nikwo omujwekyerwa okuruga omu State House okuragaanisa ngu naija kukora orukiiko orundi. Amakuru aga gaashakwa Abraham Muganzi.